Ndiyabulisa Mzansi, siyanamkela kuhlelo lwethu olutsha iSimpra Class TV. Igama lami ndinozibele tayiya. Andihambi ndodwa ke babukeli bam, ndihamba nobhuti wam uSimphiwe. Ndicela bhuti wam usibulise, usazise uba ngaba ungubani, usukaphi, usiphathele ntoni namhlanje. Njengesiqhelo igama lami ndinguSimphiwe fana klaas ndingoSeliyot. So namhlanje ndizothetha ngebali esizawushuta apha ngoMatshi. Just xa iqala lithi ubukaka bomtshato is one of the production esizawuzenza kule nyaka. Okay, ubukaka bomtshato yifilimu bhuti wam. Ya ifilimu lena ubukaka bomtshato xa ubujonga sizama ujonga ukuthi siyafundisa kahle kahle ukuthi before ungene emtshatweni ufuneka uqala ujonge uba uzazi ingxaki eziqhubekayo emtshatweni, because eli bali lithi ubukaka bomtshato lingentombazana engene emtshatweni but kwafumaniseka njengoba bengena kulo mtshato ingulowo nalowo unomntana wakhe. So ke ngoku izipawusi zabo ezingekho mtshatweni zibatsalela emva. Usisi lona uyafona nasebusuku utata omntana, nakweli cala unantsika ubhuti ubhizi nomama omntana. So izingxaki ke eziye zibe khona because ufumaniseka uba umuntu unomntana nalo mntu kunzima ukohlukana naye, because ukho lisolotya lo mntana oba ngaba ufuna ubona umntana. Sometimes afone nanini athi abe ndifowunele umntana, wena ke unga-understandi omnye uba hayibo kutheni wafowuna ebusuku isengomntana le nto, abesithi uthi umntana uyagula ngoku. Yiloo nto ke sisi wam. Siyabulela bhuti wam, inikisa umdla. Ewe siphila kwizinto ezinjalo, i-baby mama drama ne-baby daddy drama. Sicela usixelele ke bhuti wam, umntu onomdla ofuna ukuyobukela le filimu yenu ingafumaneka kanjani? Okokuqala asazithengisa isidi ngoku. I think around phaa April sizayiskreena enantsika eCrawford Theatre, and then uzawukwazi like uyifumana online, like because as we speak now sibhizi create website yethu, so uzawukwazi uyoyithenga le filimu mhlawumbi nge-R10 kwiwebsite yethu, then mhlawumbi okanye unantsike even kwakuPrime Amazon. We'll try our best ukuthi ifumaneke nakuPrime Amazon, and then idlale nakumzansi Magic le filimu lesizawuyenza. But sizayiskrini elokishini ukuthi wonke umntu bengathi abantu sibavalela ngemva, sisebenzise inantsike i-old style ihambe iyoskrinwa etheatre, sithengisa amatikiti elokishini ukwenzela wonke ibe fair kumntu wonke. Siyabulela bhuti wam. Oobhuti baseKraaifontein eBloemfontein baphakamile bethunana, nathi masiphakameni. Xa bamane besiza basinikeza umdla, nam ndinomdla kakhulu ukuzimane ndizibukela ndifunde neencwadi zakho bhuti wam. Amanzi okugqibela umkhuthaza kanjani umntu ohlele elokishini onomdla naye? I always say ukuthi italente yakho isebenzise. Mhlawumbi uThixo ukudalela ukuthi wena usebenzise italente yakho, mhlawumbi wena ukudalelwanga uphangela. You know, ebomini, let's be honest, asidalelwanga sonke ukuthi singaphangela, and at the same time akudalelwanga ukuthi sonke singasebenzisa italente zethu. And isikolo is not for everyone. Singabasa abantwana bethu esikolweni kodwa isikolo is not for everyone. So khawuyisebenzisa italente yakho, mhlawumbi yiyo nto uThixo akubekele yona. More especially xa uhlele emsebenzini uziva unwabanga. Once xa usebenza uba ngahlala emsebenzini ukho le nto itshisayo ngaphakathi, ingase ukhawuleze ugoduka uenjoy umsebenzi, which is mhlawumbi wena udalelwe ukuthi mawuvule ibhizinesi yakho okanye usebenzise italente yakho. Enkosi. Siyabulela bhuti wam kwakhona, sivuyise kakhulu uba ngaba ube khona uziphi ixesha lakho uxakekile uzoba nathi enkqubeni. Siyabulela kuni babukeli emakhaya kude kube lixesha elizayo. Siyavalelisa iSimpra Class TV. Enkosi.